E procedura ta cu bo tin cu bay na griffier, no? Bo tin cu declara cu bo ta bira independiente. E na e momento cu bo drenta aki na e declara bo mes independiente, ta cuminsa e proceso unda cu ta bisa bo kico tur bo tin derecho riba dje y kico bo no tin derecho mas riba dje. Dus un ehempel ta na e momento aki fraccion di AVP ta haya e betaling di shete parlamentario. Na e momento cu e persona aki declara su mes independiente, nos tin cu tuma contacto cu Financiën y nos tin cu avisa nan cu nan ta perde un asiento, cu nan ta perde un cantidad di placa cu ta corresponde na e fraccion di AVP, den e caso aki, pero den mesun momento ta cu señor Do Nascimento no lo haya esaki, pasobra nos no ta reconoce parlamentario independiente pa tin un stichting, e ta mara na e asientonan cu un partido haya. Ke men, dado caso, e no lo por tin un fractie ondersteuner, e no por tin nada manera e fraccion no tin, e lo ta riba su mes, y banda esey ta bis'é tambe su derechnan ke tin, entre otro e ta bira miembro di cha, e ta bira miembro di IPKO automaticamente y di tur comisionnan manera un parlamentario normal o manera un fractieleider. Ke men, esey ta mas tanto locual ta pasa aki den. Mucho cambio no tin mada mas, solamente sali for su fraccion, pero mirando cu e ta bira independiente no ta duna e derecho pa haya e contribucion di un stichting manera esun di AVP ta haya MEP, Raiz, esnan. Dus esey ta e cambio mas radical y naturalmente su lugar y sinta tin cu escoge. Dado caso tin cu sinta hunto cu oposicion y no por sinta otro camina, tenzij cu bisa cu ta bay sostene gobierno, de ora e por sinta den e parti gobierno. Den momento cu ta bisa cu ta keda oposicion, den momento ey e ta dicidi cu e por sinta for di su fraccion, keda me camina, hala bin dilanti, ke men e ta dicidi unda ta sinta. Nan no ta bin aanmerking pasobra nan a drenta aki den como fraccion di avp. Nan a worde elegi como avp, avp tin derecho, ke men si tin mas miembro di avp cu sali, avp lo perde tambe mas contribucion pa e stichting eynana. Y tur parlamentario na e momento cu bira independiente no lo haya e contribucion ey tampoco, ke men nan lo rita riba nan mes como parlamentario independiente. Nos no conoce nan como fraccion. Esey ke men cu den dado caso bo tin bo ta haya cada parlamentario riba su mes pa aña ta haya un cierto bedrag, segun mi ta 5000 florin of algo asina, pa aña, pa asina ey par si e ke haci studie plus cada luna tin un contribucion di schaal 13 pa locual cu ta pagamento de pa locual cu ta e fractie ondersteunernan cu ley ta duna nan cu nan por tin. Ke men e ora ey e bedrag ey tambe lo baha. Tur aña tin e jaarverslag pa locual cu ta e contribucion cu nan ta haya for di gobierno. Y naturalmente esaki ta e mesun motibonan cu nos a cambia tambe e fractieregeling. Nos tin cu caba di solamente leggen vast den e den e centrale comision a base di e caso di señor Howell den pasado unda cu e tin cierto casonan cosnan cu a cambia den 2016 cu a haciele posibel cu cierto handelingennan a contribui cu e caso diamantenan. Dus nos a cambia esey unda cu por ehempel antes den pasado ora cu caba e fraccion existente, por ehempel MEP ta un fraccion existente, placa ta keda atras y tur cu bin nobo den esey di cambio di eleccion e placa ta keda hoop op. Den e caso akinan, den momento cu ta e 3 luna pa prepara tur cos, haci bo jaarverslag, haci tur cos, y naturalmente ora despues di esey bo ta manda e placa bek pa locual cu ta landskas, ta placa pueblo ta. Dus no tin nada keda riba dan si bo no use. Tambe cu fractie ondersteunen tambe, si bo no use pasobra tin fraccion ta opta bisa no, nos no ta bay usa fractie ondersteunen, esey tambe ta cambia paso e meta ta pa bo tin un fractie ondersteunen. No pa bo warda e placa riba, por ehempel, pa bo paga pa nan duna bo advies riba ley, etc. E tin su doel, dus bo tin cu usa esey p'esey. Dus esey ta cambionan cu ta biniendo, cu nos ta bay cuminsa aplica, pa asina nunca mas no pasa locual cu ta caso diamante tampoco.